E hoʻomaka ana kākou ma kēia ʻaoʻao, um, ʻo ia nō nā squash, ʻeā? Um, aia kekahi okra ma ʻō. Um, ʻo kēia mau squash, ʻaʻole i hauʻoli loa. Um, ʻano liʻiliʻi nā lau, ʻeā? A ʻike ʻoe i ke keʻokeʻo ma luna o nā lau, ʻaʻole maikaʻi kēlā. Uh, Ke hoʻoulu hou wau, e kanu ana wau ma kekahi wahi ʻē aʻe um, i nui aʻe ka lā. Uh, makemake uh, nā squash i ka lā. Yeah? And eia hou, ʻaʻole wau i ʻoki i nā lau kahiko. And uh, makemake lākou i ka, e ʻoki ʻia nā lau kahiko um, i, i nui ka makani. Uh, eia naʻe, aia nō kekahi mau hua ʻai Um, aia kekahi ma kēia, um, aia ka mea ʻano nui ma, ma kēia mea, and then aia kekahi mea hou aku. ʻAno ʻē kēia kinona, ʻaʻole wau kamaʻāina i kēia ʻano squash. Um, akā, uh, e hoʻāʻo ana, ʻeā, ua loaʻa kekahi mau, kēia mau ʻanoʻano maiā Kumu Ikaika mai, a no laila ua kanu wau, a ʻo kēia nō ka loaʻa. Uh, no laila, ʻo ia nō ka Squash. Oh, hoʻokahi mea e pili ana i ka squash. Ke hana wai ʻoe, ʻaʻole mamake ʻoe e hana wai ma luna o nā lau. Mamake ʻoe e hana wai ma luna o ka lepo wale nō, a hele ana kēlā i loko o nā aʻa. Pēlā nō ka hoʻoulu ʻana i ka squash. Mahalo.